Damacour. Damacour, maak dich klaor veur 't leuke oer. Begin noe väöl sjpas, doog d'r gein vas. Madammecour, Madammecour, Madammecour. Welkom trök bie de Madammecour. Ah, ich vinj 't toch jaomer det Torsten, det hae d'r neet is. 't Waas toch ech 'ne leuke Pruus. In dit lètste deil hope Nettie, Ronnie en Johnny de opening rónd te kriege van eure vastelaoveskleierwinkel. Jónges, gelökkig zeen alle spulle binne. En nog geine deurwaarder gezieë. Dao bön ich erg vroe veur. Has doe trouwens nog get geregeld veur de opening? Strak. Mótte v'r die van L1 neet ins belle? Oh jao, de leuke Bas van der Zwaan van Óngerwaeg. Oh, jao, of de krullebol dae d'rbie is mit de lange hengel. Oh jao, det is 'ne leuke, hè? De microfoondrager. Oh, det is e sjatje. Die kómme allein mer wen nuits is. Ah, oh, jao, jao. En euver aod nuits gekald. Jao, ich han 't waal gezieë, hè, Tikke. Doe ligks e bietje aan te pappe mit d'r Jan Smeets. En ouch mit d'r Torsten. Volges mich, wa, has doe je gelök in de leefde. Wèts se wie ze zoe get neume in Kirchroa? Ein aafgelekte boterham. Nae, doe höbs ein lekker ordinair moel. Ach, Netteke, doe kins 'm toch. Mer anders has se nog eine artiest kinne regele. Jao, loester, Ron, ech, ederein dae ich gebeld höb de lètste tied, geit doed. Dus ich höb 't Beppie nimmer durve belle. Oh. Chérie, dans met mij de tango d'amore. O God, mama. Chérie, chérie, want we zijn voor elkander geboren. Chérie, chérie, blijf bij mij de hele nacht. Ongelooflijk, mama. Chérie, oh mijn chérie, slechts op jou heb ik gewacht. Is everybody happy? Ongelooflijk, mama, zeg. Ik ben in China geweest, zeg. Wow! Ik heb gereisd in een hete luchtballon, ging over Bagdad en Libanon. Zag acrobaten met vuur in Bahrein en mensen dansen op het Rode Plein. Maar mijn hart stond in vuur en vlam toen ik in China kwam. We geven hem een lap, de handjes in de lucht, we zijn weer. Shanghai, amai, amai. Nooit zag ik in heel mijn leven zoveel Chinezen. Super! Shanghai, amai, amai. Als je lekker wilt Chinezen, moet je daar wezen. Voor mij was het een feest om daar te zijn geweest. We geven een lap, daar komt hij, super! Shanghai, amai, amai. Als je echt wat wilt beleven, moet je daar wezen. Ongelooflijk, mama. Super. Wow. Is everybody happy? Fantastisch. Och jao. Jao, ich höb nog ins gaer es artiest hie gehad. Duo Oetgesjlaope. Jao, mer in oktober euverleed Peter Vellinga. Det is waal de kleine gitaarspelende. Die vot mit ore. Naeve Piet Boonstra, jao. Mer naeve al die kwatsjsongs Sjreef hae ouch hele geveulige leedjes. Same mit Ivo Rosbeek. Jao. Sjiene hiel geveulige leedjes te zeen. 't Is bal es sjoon, zich, en 't fieës is dan veurbie. Nog ein klein uurke springe, mit dich aan mien zie. Ein paar zachte muulkes, nog effe zinge en danse. Nog effe same get sjanse. Dan wuurt 't duuster, d'r lètste touche veur ós. Ich bin weer allein, zoe wie 't begós. Ich bin zoe gek van de leechskes in dien ouge. Bin zoe dol op de kuulkes in dien wang. Ach, kós ich dich nog ins effe aan mich duje. Ach, kós ich dich, kós ich dich mer mien laeve lang. 't Fieës mit aw wiefkes op vetdonnesdig. Maskers die dich vraoge, ich kin mich dich en kins te mich. Mit straolende ouge óm diene kop te verdrieje. Ich stóng mer óm dich haer te drieje. 12 oer 't leech aan, veur 't ieësj dien gezich. De tied stóng effe stil, es ich keek nao dich. Want ich bin zoe gek van de leechskes in dien ouge. Bin zoe dol op de kuulkes in dien wang. Kós ich dich nog ins effe aan mich duje. Kós ich dich, kós ich dich mer mien laeve lang. En op maondig in de optoch, och, wat waor ich toch blie. Want ich leep mit 't sjoonste maedje van 't dörp aan mien zie. Kiek de luuj lache en zwieje. Alaaf! Ich dach, dich numt ginne mich aaf. Want ich waor verleefd, kós waal dage blieve springe mit dich in mien erm. Alle sjlagers zinge. Want ich bin zoe gek van de leechskes in dien ouge. Bin zoe dol op de kuulkes in dien wang. Kós ich dich nog ins effe aan mich duje. Kós ich dich, kós ich dich mer mien laeve lang. Mer 't is noe es sjoon, zich. 't Fieës is ech veurbie. Gedaon veur mich 't springe mit dich aan mien zie. Woe zin noe die muulkes? Noeits mier zinge en danse. Ich zou nog zoe gaer mit dich wille sjanse. 't Is noe zoe duuster, ginne touche mier veur ós. Ich staon hie allein, zoe wie ich begós. Want ich bin zoe gek van de leechskes in dien ouge. Ich bin zoe dul op de kuulkes in dien wang. Ach, kós ich dich nog ins effe aan mich duje. Kós ich dich, kós ich dich mer mien laeve lang. Kós ich dich, kós ich dich mer mien laeve lang. Jao. Hupsakee. Ach, hallo. Hallo. Ach, wach effe, ken ich dich neet? Waors doe neet dat maedje van die Halloween-spölkes? Genau. Jao, ach, wat leuk. Kins se dich e stökske vlaam eise? Want veer han nämlich huuj get te viere. Ich höb zelf ouch get te viere. Oh jao? Ich weet namelik nao 18 jaor eindelik wae miene pap is. Ech waor? Jao. Ich hoof toch neet de maan oet Mestreech mit die 150 kinger. Dan mót ze de oma deile mit 150 maan. Nae, nae. Nae, oh. 't Is de Ron, de eigenaar van de zaak. Jao, de Ron, de eigenaar van de, de Ron, de eigenaar van de zaak? De Ron, miene Ron, de eigenaar van de zaak. Netteke! Oh, de smeerlap! De Ron haet mich bedroge. Oh. Jao, en dit kier neet mit d'r Gerard Joling of d'r Gordon of d'r Jacques Vinders. Nae, nae, mit ein richtige vrouw. Hae is pap. Van mich? Jao. Oh, noe jao, det is veur häör erger es veur dich, of neet? Jao. Zo, jónges, ich bin eine gelökkige man. Alles geregeld. Zeen d'r nog bezunderhede? Nae, huur. Behalve det mesjien dien dochter gekómme is veur de opening. Papa! Jao, hallo. Papa, papa. Det is ein good waord, maedje. Ich herinner mich niks. Sorry. Papa, de mam haet ech toegegaeve det 't op eine blauwe maondig ein relatie haet gehad mit eine Ron oet Kirchroa. Jao, flauwekul. D'r zeen zoeväöl Rons in Kirchroa. Jao. Toch? Jao, mer dae waor kapper en kós good zinge. Oh, det mós doe zègke. Doe liebesteuter. Oh, ah. En hae waor erg knausig. Jao, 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 jao. Wieväöl bewies wils se höbbe, jóng? Jao. Dao kin DNA onbekend neet taengenop. Griep dich dien kindj. Papa. Papa, waat kos mich det? Wie heits se? Amy. Amy. Oh, waat mót ich noe? Oh, jónges. Nae. Geine paniek. Alles blief gewoon zoeas 't is. Jao. Kiek, doe bös pap. Ich? Jao. Pap. Doe bös pap. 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 Doe bös kindj. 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 En doe bös... Jao, nich. Nich dao. Nae. Det is te zeer veur de handj liggend. Nae, laot mich effe dinke, dinke, dinke. Oh, ich weit 't. Jao, jao. Tante. Tant? Tant Johnny. Oh. Jao, tant Johnny. Jao, jao, natuurlik. Tant. Ach, ich han ummer al tant wille zeen. Jao. Hoera, waat ein fees. Jao. Fees, fees, fees. Och. Bin ich te spier veur de opening? Nae, miene minister, geer zit hielemaol op tied. En ich kin toch neet mier euver tied zeen, dus maak neet oet. Oh, wie fijn. Netteke, sjön det ich dich waal zeen. En de jónges, waat bin ich stolts det ich die die show kan, de winkel kan opene. Ich höb mich nog extra ein nui sjier gehaold. Ein sjerpe sjier. Oh, ein sjerpe sjier. Sjerp. Jao. Jao. Weit geer waat, minister? Hartelijk welkom in dees prachtige carnavalszaak hie in ós Limburgse. Mer ich mót mich dao effe veur ontsjuldige. Ich han get familieprobleme. Ich mót effe voet. Kóm, kink. Wach ins effe. Wach ins effe. En de tant geit ouch mit. Zo. Kóm ins hie, kameraad. Hie geit d'r eine loupe. Wèts se waat? Jao. Ich gaon effe ein lintje zeuke veur bie die sjerpe sjeer. Oeh, heerlijk. Ich bön zo trök. Zal ich alvas mit de openingsspeech? Oh jao, doe esof se thoes bös. Jao, ich doon dat. Jao. Wèts se wie alles wirk, wa? Jo. Jao, ich geluif, ich mót de sjoele poetik hie opene. Amai, jao. Kin ich nog zelf, jao, sjörg ouch nog. Wie zalle v'r ins beginne, luuj? Wie zalle v'r ins beginne? Mesjien, beste dames en here. Jao. In naam van d'r sjerpe Johnny. En d'r roepetige Ronnie. En 't noekele Nettie. En ouch namens mien bèste sjoelvrundin, 't zit in d'r zaal, dao hing 't Marietse Bill Griep. 't Heesj neet wirkelik zoe, luuj, mer veer neume 't 'm mer zoe, wiel jederein 'm hou jehad, wa. Jao. Jao, dat kin. Jao, van harte welkom hie bie de opening van d'r sjpaswinkel van d'r bisjop van Remunj. D'r vastelaoveswiets. Jao, leef dames en here, dat is d'r einzigste winkel wo de Hollendere nao de carnaval d'r confetti op kleur gesorteerd zörökbringe, huur. Zeen nog Hollendere hie in de zaal? Dat kin neet. Statistisch gezeen kin dat neet. Zeen nog Hollendere hie? Stèl uch gereid. Stèl uch toch gereid. Laot uch ins beklatsje, luuj. Geef ins ein applaus, Hollendere. Jao. Welkom, allenui. Sjoen dat d'r weer ein visum hat gekrege. Jao. Jao, leef dames en here, waert wakker. Mit uch begint 't. Mit uch begint 't, hie. Mit uch, mevrouw hie veur. Bedink uch ins get leuks. Zeet inventief. Haot d'r poet neet stief. Wen d'r nog geine man hat, zeuk dich eine archeoloog. Wie awwer dat se waers, wie sjerper dat op dich waers. Jao. Zo, jao. En uur ouch, d'r sjoene man hie veur. Doe mós get óngernumme, jóng. Zèt sjrikdraod d'rop. Reiz en prikkel, stacheldroad. Num dien vrouw ins ein kier mit ein angere veurnaam. Die jónge, dae geit 'r weer los. Jao. Jao, madammekoer, jengere en jengsterinnen. D'r zoam is neet op de rotse gevalle. De sjiere zunt gesjlaeve. 't Is de highest time op d'r laevenswekker. Wae wil zeen, dae mós ouch miene. Hie en hu. Hier und heute. Haar en huid. Hallo Heële. Hallo Limburg. Jao, ich kin ouch zage, hallo Friedel. Jao, snap waal. Hie veur ós prove. Hallo Heële. Dat kin väöl besser. Hallo Limburg. Ziet d'r waal dat d'r waal vroe zit dat ich hie bin. Jao. Jao, leef luuj. 2016. Wat woor 't veur ein jaor? Wat woor 't, wat han veer veur maonde en waeke en daag hinger de rök, luuj. In Kirchroa is d'r ierste mit Viagra gemaakde baby gebore. Jao. Hae kónt metein stoon. Jao. Jao, veur de res steit d'r ouch neet väöl mieë. Luuj, de gevriete zunt stief. Laam, kruppel. Alles lös zich op in niks. Jiddereen dans mit in dezelfde roebeletige vanrei. Snoeft en zuuft en pieft zich mit der hemel zien hemelse sfere. Alleng veer erm duivele, veer mótte zelver betale. Dat is waor. Veer mótte zelver betale, jao. Wèt geer wie ich dat neum? Dat neum ich the total fucking van de international Limburgse plezeer- en vastelaovesjoekscultuur. Zo neum ich dat, jao. En vastelaovend is wied te zeuke, luuj. In Kirchroa zage v'r de zoerejaate. De surrogate. Jao. De surrogate dringe zich op, luuj. Halloween. Halloween. Ich zeen ummer e fes veur laeg gesjraapte dikköp. 't Zeen al politiker, die zeen mit 't theelichtje in de mónk. Valentijn, Oktoberfest, jónge, de welt jeet zem duivel. Nao de klote. Eerlik. Helje kaode eier hingk d'r hillige paoshaas in d'r krisboom. En op d'r drejde daag dan veeg d'r wiese Pietermansknecht op de crematie van d'r Sinterklaos d'r aesjbei neer. En ees zich boegpien en zwatse riestevlam. Tote lös is 't hie in Limburg. Jao, zaet d'r Theo, ózze gouverneur, ózze mister Governor. Zaet 'r, kan mich nuuks vrekke, had 'r 'm gehoeëd in zien nuujjaorsbuut. Jao, had 'r 'm gehoeëd. Jao, hae zaet, we zijn hoopvol en optimistisch. En veer viere alle fester, ouch wen ze nit valle, zaet 'r. Zaet 'r, daorum zit ich, zaet d'r gouverneur mich vriendelik, zaet, ummer vure in 'ne vlieger, wen d'r tink aafstort, zaet 'r. Dan kunt wenigstens nog ein kier 't drankkeersje langs. Jao. Hey, noe v'r 't euver vliere han. Jónge, de fundamente rammele. De fundamente rammele, de zicherhede verswinde. De ozonlöcher, economische löcher, löcher in de hank. Holes. Holes. Politikere valle van de vosstukker. Ze vleie de laan oes. Ózze Camille. In d'r vrije val. Ich neum 'm noe vliegtuig. Hae had zien eige motto, had 'r noe waorgemaak. Hou de vrouw drei maol d'r daag. Ouch al wits doe nit waorum, de vrouw wees 't. Jao, luuj. Ich höb waal 'ne jouwe raod veur uch, noe wie v'r 't euver houwe han. Hou noeits e vreemd kink. 't Kan ummer veur dich zieë. Jao. Jao, en wat hure v'r dan? De welt brent. De welt kriesjt. De welt beukt, roffe d'r enne. Noe is 't krig, roffe d'r angere. V'r kómme op d'r kaffie. Precies, precies, zaet d'r kaffiejongs Heini, mienge bèste vrunk. Hae zaet aan mich: "Frieda, jóng," zaet 'r, "wits se dat 20% van de mansluuj nao d'r seks in slaop vèlt? En dat wuur zier levensgevierlik." Ich zag: "Wieso dat dan levensgevierlik?" "Jao," zaet 'r, "loester," zaet 'r, "zunt de meiste kaels zunt nog op waeg nao heem." Jao. Jao, jao. Ich zag ummer: "Heem is wo d'r sjleutel past." En wae is huutsdaags nog nao heem? Wae is nog op waeg nao heem? Kiek nao de televisie, laes de krant. Miljoene junt van heem voet. Miljoene lofe zich te vus, wonk. Nemt e vuurbeeld aan de zwane, meende d'r Heini. Die zunt e laeve lang monogaam. Zo, dat zal waal, daoveur hant die gezónge, Haos. Is toch waor? Os steet de haos vol. Slis de grenze. Schrikkeldraod. Prikkeldraod. Sjik ze nao heem. Slis de oge. Luuj, veer zunt blink mit aofe oge. Puutsje mat blink, zit d'r Heini. Zit 'r, gister han ich dat netteke van de madammekoeie gepuutsd. Dan kan ich mien vrouw neet mie zieë, zit 'r. Jao. En doof, doof is erger wie blink nog. Doof is erger wie blink, de oma van d'r Heini. Doof wie ein krei. Is vörrige waek 't striegiezer op d'r voos gevalle. Zou 't neet gehoeëd. Jao. Veer han angs dat veer ze neet hure kómme. En angs vrees de ziel. Noe kunde waal jans erg kót biehure veur dat. Is gedaon mit de zivilisatioon. De cultuur van 't Ovendland jeet nao de kloete. Veer zunt aan 't eng van de tsiete. D'r apocalyps. De zevende plaag. De welt vergeet. Jenauw wie ós poetsvrouw de Hulp, die heem ummer de trap sjroept. Die wore Umsteng, zag mer in Hoffnung, zag mer zwanger. En ze wós neet wae d'r meister Propper woor. Ich zag, kiek, dat kan ich neet geluive dat zoe neet wèts wae ich dat kindj gebaard had. Wie kan dat noe? Wie zaet ze, ich kan mich toch neet veur jedere flauwekul umdrieje en ich de trap aan 't sjroebe bin. Jao. Me zou zich effe umdrieje, luuj. Me zou zich umdrieje, neet allein de tsense. De welt steet in brank. Veer laeze 't euveral. Hollendsche politiek is failliet. In Kirchroa-Ooshaver braechpolvere zunt 't. Sloevermoele. 't Gebleekt votlaog oet Venlo. Jao. Jao. Hae ziet nog ummer wie ze veur drei waek is gemarineerd door d'r advocaat. Jao, zaet 'r, jans Holland zal op mich stemme. Jans Holland stemt op mich. Ich zag, dat is jenauw wie veur bie ós in 't dörp. Dao woort 62% van de luuj woort tevreje mit d'r hoesdokter. En de res woort doead. En dan de haofsjwaore Samson. Buuttemars, aafmars. Met en zónder vloeitjes. Jao, dat, jao, d'r 66-pack Pechtold. D'r boze boeman Buma. Ze slijmballe allenui. Mit jedere wink mit. Ónger 't motto: de verkens van hu zint de schnitzele van mörge. 't Zunt allein nog reeds driejende, verzoerde, chemisch aafbraekbare moelejandere, dat zunt 't. En vuur de moeziek Ooste leuft ózze mister President, mister Minister President. D'r vleesjewoede smiley. Van de VVD, de partij veur verrekte väöl declarere. Jao, zaet d'r Mark dan aan mich: Friedel, jóng, ich wis noe gelökkig dat ich eine sjunne man bin. Jao, zaet 'r, wie ich gebore woor, woor ich d'r vlettigste baby. Godzijdank han ze mich in 't krankehoes verwisseld. Pleur op. Pleur op, doe effe zelf normaal. Luuj, me kan nog besser op 'n waesmachien stemme. Dao had tenminste nog 'n fatsoenlike program. Dat weurt niks mieë. De welt is zum Dode opgesjreve. Nog effe, en 't weurt überhaupt neet mieë gesjreve. Dat is genau wie de timmerman dae zich alle 10 de vinger haw aafgezaeg mit zaege. Zaet d'r dokter: "Jóng, dao hawwe v'r nog neet aan kónne doon." "Jozef," zaet 'r, "huutsdaags, v'r hant de nuiste apparatuur," zaet 'r, "v'r hant stongeliem," zaet d'r dokter. "V'r kènne neet allein aafzaege, v'r kènne nog draanzaege. Waorom has se die vinger neet mitgenómme?" "Doe has je op moele," roof d'r Jozef, "ich kroog ze neet mieë opgeraaft." Jao. Jao. Luuj, dames en here, dat is toch waat zich umdrieënt. V'r rape ós neet mieë op. V'r rape ós neet mieë bienee. Luuchter ohne emergo. 't Wasser stiet dus bie zo'ne monk, hoeg wasser. Hoeg wasser. En d'r boer zaet aan mich: "Friede, alle plofkippe zunt mich verdrónke." "Wen ich dat gewós haw," zaet 'r, "haw ich mich ende aangesjaft." 't Kaoke wasser, jónge, stiet dus aan d'r monk. 't Kaoke wasser stiet dus aan d'r monk. "Is wasser gevieërlik?" vraogt de eng kaets aan de anger kaets. "Jao," zaet de eng, "dao kans te van oesgaon." En de miljoene, luuj, de miljoene, ze zwemme wier. Jing zieët ze hoeg, dinke ze. Jing zieët ze hoeg. Hónksmiserabel kapot wie hónk, zunt ze. "Ha, miene man is ouch sportief," zaet de buurvrouw. "Miene man is ouch sportief, dae löp nao 't werk, löp 'r nog 10 kilometer veurdet 'r heem kump." Schandale, ze hangend euver de vinsterbank. "Ich haw neet gewós det doe heem waors. Dan zou ich de veerdaagse loupe." Mer jao. Die buurvrouw van mich, die hingk iewig oes de vinster. Die haet de vot zwaorder wie d'r kop. Angers waer ze lang d'roes gevalle. Die haet 't dekbed, haet die nog oes de vinster ligke. De bedwäsj oes de vinster ligke. Domit lof draa kunt. Dan sjlaof dan leever zelf op de vinsterbank. Oh, jao. En de miljoene, luuj, ze sjlaofe neet. Ze sjlaofe neet, ze hawwe zich de köp inee óm get te aete te kriege. Ze baedele veur elke krumel op laeve en doead. "Waat aete v'r huuj?" vraogt d'r Joep Jip Jozef, det is miene oudste zoon. "Niks," zaet Frieda, det is mien vrouw. "Wieso niks?" zaet d'r Joep Jip Jozef. "Gister joof 't ouch al niks." "Jao zeker," zaet Frieda, "ich haw veur tswai daag gekoch." "Waat waor det veur 'ne vieze, vlettige, vettige hap in det restaurant?" zaet d'r man aan zien vrouw, wie ze de deur hinger zich tsoutrokke van de veer sterre frieteboet, d'r vettige handdook. "Doe has rech," zaet d'r man, "v'r hawwe gratis oet heem kónne aete." Oh, jao. Jao, luuj, Oost-West. Heem is 't ouch klote. Jao, en de miljoene, ze sjravele wier. Ze sjravele wier, veer verdrage ze neet. Zie verdrage zich neet. Veer hant noe derzelfde hemel, euver neet derzelfde horizon. En dat deet mich dinke aan die tswai getuige van Jehova die lèts bie ós aan de veurdeur sjellete. Ich han ze rinne gelosse, 't jaor zemmer. Tèsje kaffie, boterhempje mit zeem. Stökske vlaam en 'n els. En gevraog: "Zoe, jónge, waat kómp geer mich verzèlle?" "Veer zouwe 't neet wisse," zate ze. Ich zag: "Dat wis geer neet?" "Nae," zate ze, "zoe wied wie hei zeen veer nog noeats gekómme." Jao. Hei zeen veer, hei blieve veer, dinke de miljoene. Hei brent de lamp, Limburg, bronsgroen eikenhout. Limburgers zunt gastvrij, ze zunt tolerabel. Mer Limburgers han de bure graad zoe leef wie zichzelf. Jao, zaet d'r Heine, dat stemp. Dat stemp, zaet 'r. Veer passe ummer op wen de bure op vakantie zunt. Veer haole de brievebus laeg, veer doon de rolsjlaege d'raaf, veer laote 't lempje brenne. En dan kenne veer ós ruig róndjnaze. Jao. Jao, in de kaste, in de sjössel. Ich mein, zaet d'r Heine, wen veer neet wisse wat ze hant, dan wisse veer neet wen 't kwiet is. D'r waeg kwiet zunt veer luuj. Dao veur nog lache, waert zich dao aafgevraog. Veer mósse. Veer mósse. En de miljoene, ze lache mit. Veer zunt hun veurbeeld. Lache, dat is wat ze wille. En dat deet mich ouch dinke aan de man dae papa wou waere van eine zwieling. Dat han ich neet jeweld, rofe te hoes. Dat is nog neet jedoon, zaet zien vrouw. Luuj, dat is toch jao niks? Wie 't Frieda, dat is mien vrouw. En wie veer ós kennelierde, kote veer ós neet. Dat kan d'r noe, ouch wen me zich neet kent. Dan kan me zich liere verdrage. Alles wat is, luuj, waor oets niks. Strongs is wen eine vots jet waegt. Jao. Veer zouwe kieke, luuj, durch de oge van eine fotograaf. D'r kump lets eine pinguïn bie eine fotograaf en huiert pasfoto's. Vraogt de fotograaf: kleur of zwart-wies? Luuj, veer kieke zwart-wies en veer zouwe kieke in bónte kleure. Bónk wie de regenboog. Zien hoogheid prins Ali had d'r 'm veurig jaor op de televisie gezeen. Ali d'r Ierste waor heerser van d'r carnaval in Mestreech. Hae jóng veurop, d'r Ali d'r Ierste, jing 'n naal veur zich aan de vot te kratse. Mer vastelaovend zouwe viere, luuj. Vastelaovend aan de gang. May the force be with you. Amazing Grace. Allah, Allah. Frieda, zaet d'r Ali, mich, ich begriep niks mier van die Geert Wilders, zaet 'r. 't Zal waal aan de bokkepruik ligke. Ich zag 'm bie ós in de shoarmaboed, zaet 'r. Hae sjoept op de moslims, mer eet ze waal 't voer op. Zaet 'r, 't is ein hiel vreemd land hie, Frieda. Zaet 'r, gister waas ich nog aan 't ijsvisse. Zaet 'r, 't waas al mien grote hobby heem in Syrië. Zaet 'r, plotseling hoor ich ein stem oet de hemel. Daar is geen vis. Ben jij dat, Allah? Nee, ik ben de speaker van het nieuwe Thialf. 't Is ein vreemd land, hè. Vreemd land, zaet d'r Ali, zaet 'r, ich mót nog wenne aan de cultuur, zaet 'r. Aan de scheve sjaats. Aan de ene hand wast de andere, aan Zwarte Piet. Aan hoersubsidie, zaet 'r. Mer waal lache, mer waal lache. Jónge, los de miljoene lache euver niks. Want ze hant niks, ze laeve in 't noen en hei. Ze vinge hunne waeg waal. En wie is 't mit de Ronnies en de Johnnies van dis welt? D'r Johnny waor lets in de frieteboed. In diezelfde veersterre frieteboed, huur. En dao waor ein hon oes Kirchroa. Ein kip. Jao, hae vuur, zaet de mevrouw, wat is dat? D'r baas zaet aan d'r ober: "Jóng, veer hant gein kippe oes Kirchroa. Gaef die oes Heële hei. Dat preuf gein mins." Is d'r ober mit die kip nao d'r Johnny. D'r Johnny duit de vinger hinger in die hon. En zaet: "Die hon is oes Heële, die hoof ich neet." D'r erme ober waor trök nao Kirchroa, zaet 'r: "Had dat jepreuf?" Zaet d'r baas: "Hei, gaef 'm die hon oes Maastricht. Dat besteet neet, dat dat enne preuf, huur." D'r ober waor trök, d'r Johnny stik ziene vinger hinger in die hon, zaet: "Die hon is oes Maastricht, die hoof ich neet, die smaak neet. Hol mich noe mer ins, d'r chef. D'r opa waor am voet. Steet dao hinge aan zoe'ne dösj, steet 'ne man op, hae waor e bietje aan 't sjokkele. Klein stök in de bin. En zaet meneer: "Johnny, kan d'r det ins bie mich doon?" Ich wis neet mie wo ich woon. Jónge, miljone wiste neet mie wo ze wone. Hónde ohne stal zeen, de tjiep, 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 en dan gunt ze mer op sjiep. Euver niks blief mie wie 't waor, det zal ich uch vertèlle. Alles waert wie 't is. En veer laote ze kómme nao Limburg, óm mit ózze mister Governor te spraeke. Hae haet gezag: "Neet jederenne loot d'r Herrjot hei in ós sjun Limburg gebore waere." En veur wae noe nog neet hei woont, is 't waal zelf versjold. En de miljone, ze kómme de grens euver, lachend en zingend. En ich kan uch vertèlle, ich han ze zeen kómme, dao zitte nette luuj tösse. Die zich jidder daag douche. En die ordelik han gelierd. En plat moele. Wie veer. Serieus. En d'r Ronnie, hei, d'r Ronnie, dae stóng ouch langs d'r waeg en woort d'r gegroeës gelök euvermand. Hae woort euvermand, inderdaad, stil bie zichzelf. Is e ruimtesjif mit alleng vrouwluuj ónbemand. Noe, en veer zètte de dure van ózze multiculti vastelaoveswinkel hei wagewied op. Wo plaats is veur jidderenne, veur carnavaliste in alle bónte kleure. Wo jenne crisis mie is, wo veer neet verjesse te laeve, wo veer leeter laeve, wo veer dom dinger dunt, wo veer 't klima verengere. Ónger mien eje motto: hang dich veur mien part drei braonherringe aan d'r ventilator. En aom zuurlof in. En dan snap uch allernui, zoe wie d'r hei zit, bie de hank. En kómt tsezame van veure, van hinge en dreimol amen. Kóm binne in ózze winkel, veer viere fes. De janse welt is ingelade en spas deet de res. Miljone zunt welkom hei in ós hats. Mit aope erm begrusse veer jidder sjats. Laot ós puutsje. Wae kan 't ós vrekke? 't Is madammekoer, laevenskuns, de tsiet van de jekke. Hereinspatsiert, los sjalle d'r laach, red oes d'r hemmel en van jidder daag. En dan sniet d'r sjleef 't tswai, ming sjerpe sjier. Ich verklaar d'r winkel op, 't is mich ing ier, en rof tsum sjloes in dizze zaal: Lang laeve ós Limburg en de res is egaal. staon ich merge weer um 11 oor aan de tap. Paracetamol, det help toch gein hol. En daorum zeg ich: doot noe mer de glaeskes nog ins vol. Allemaol! Köpke pien, köpke pien, merge de pien, köpke pien, köpke pien, köpke pien, merge de pien. Allemaol! Köpke pien, köpke pien, merge de pien, köpke pien, köpke pien, köpke pien, merge de pien. Wae bloos veur vastelaovend op de bambalon, dat kan hie oes werke. Wae sjleep d'r vanaovend op die dikke trom, dat kan hie oes werke. Ze is van 'ne Hollendsje tak. Tante Annie is rechtig gekak. Had ze op de trom gehouwe, huit ze van aaf. Tante Annie, alaaf. Annie, hou jij mijn tasje even vast? D'r Harry en 'nen nónk van mich wirk bie de TNT. D'r reorganisatie oet Heerle Enschede. Dao koot hae ouch neet blieve en góng nao Bennekom. Dao trof hae tante Anne en die sjloog in wie ein bom. En jedes jaor mit carnaval, dao rup ze: Harry, kom, we gaan Limburg verblijden. Weg uit Bennekom, ja! Wae bloos mit vastelaovend op de bambalon. Wae sjleep d'r vanaovend op de dikke trom? Oh, ze is van 'ne Hollendsje tak. Tante Annie is rechtig gekak. Had ze op de trom gehouwe, huit ze van aaf. Tante Annie, alaaf. Wae bloos mit vastelaovend op de bambalon. Wae sjleep d'r vanaovend op de dikke trom? Tante Annie. Ze is van 'ne Hollendsje tak. Tante Annie is rechtig gekak. Had ze op de trom gehouwe, huit ze van aaf. Tante Annie, alaaf. Eindelik echte cultuur. Wanneer meug is 't te doon? Vastelaovend is zo wóndersjoon. Ein ónger ein mit doezend vrunj. Vastelaovend in Remunj. Ha! Wee, wee. Loester wat ich uch vertèl. Bès leuk, Limburg. Mestreech haet mit zien Vriethof bès ein aardig plein. Venlo haet de Primark en in Weert stop de trein. Heerle haet Ikea, Zitterd haet Sint Joep. Mer zónger Remunj is Limburg eine optoch zónger snoep. Allein Remunj is 't te doon. En vastelaovend is toch wóndersjoon. Ein ónger ein mit doezend vrunj. Vastelaovend in Remunj. Want in Remunj is 't te doon. En vastelaovend is toch wóndersjoon. Ein ónger ein mit doezend vrunj. Vastelaovend in Remunj. Hey! Valencia, waar de sinaasappelen groeien onder gloeiend hete zon. Super, allemaal, ja. In Valencia, waar de rode rozen bloeien aan de rand van het balkon. Ongelooflijk maar waar, zeg. Wow! In Valencia, waar verliefde paartjes dromen bij een glasje rode wijn. Super! In Valencia, zou zo graag weer in de mooiste stad van Spanje willen zijn. Ik zie in gedachten de beelden nog voor mijn geest. En ik denk vol weemoed aan hoe het daar is geweest. Ik zou er zo graag weer eens komen en wandelen onder je bomen. Valencia, stad van mijn dromen, voor mij is het leven een feest. Valencia. De sinaasappele bloeie op de goeie deeg. Zo ongelooflijk, mama. In Valencia, waar de rode rozen bloeien aan de rand van het balkon. Super! In Valencia, waar verliefde paartjes dromen bij een tasje rode wijn. Valencia, zou zo graag weer in de mooiste stad van Spanje willen zijn. Is everybody happy? Ongelooflijk, mama. Super. Madame, monsieur, meneer, mevrouw, dag, jóng, hoi, meidje. Haoj dich mer vas, dochter, heen vas. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Jao, stop mer effe, stop mer effe, stop mer. Stop mer effe, stop mer effe, stop mer effe. Stop mer effe. Jónges, stop mer effe. Stop mer effe. Stop mer effe. Beste aanwezige, genodigde. Ron, jao, de shooter, shooter. Wach mer effe, wach noe effe. Hoogwaardigheidsbekleder. Vrienden. Kink. Tant. Hartelijk dank voor uw aanwezigheid hier bij de opening van onze nieuwe carnavalszaak. Eindelik, dao kómme de hapjes. Oh, was dat? Helaas. Wat? Ik kom hier de tent sluiten. Ik ben de deurwaarder. Ah, gelukkig toch nog. Ik kreeg hem niet gekeken. Ah. Oké, dames en heren, dit waor de Madame Cour 2017. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Madame, monsieur, maak ich klaor veur.